Mais peut-être ne reste-t-il autant caméléon plus de couleurs? Encore un sursaut, et il retombera, sans souffle, et rigide. Peut-être, enivrée de fumée et de combat, la terre ne relèvera-t-elle jamais la tête? Peut-être. Non. Cela ne se peut pas. Un jour ou l'autre, le marais des pensées se fera cristal. Un jour ou l'autre, elle verra la pourpre qui jaillit des corps. Au-dessus des cheveux cabrés d'épouvante, elle tendra ses bras, gémissante. Mon Dieu, qu'ai-je fait? Non, cela ne peut être. Poitrine, gare-toi de l'avalanche du désespoir. Dans le bonheur futur, furette et tâtonne. Voyez, si vous voulez, de mon œil droit, je fais sortir tout un bosquet de fleurs. Songe, multiplié de baroques oiseaux. Tête, renversez-vous d'enthousiasme et d'orgueil. Mon cerveau, joyeux et sage constructeur, construit des villes. Vers ceux qui des dents encore grincent en colère, je viens, dans l'aurore de mes yeux lumineux. Terre, dresse-toi en milliers de Lazare quand dimancheront les lueurs de chasuble. Et joie, joie. Au travers des fumées, je vois la clarté des visages. Voici qu'entr'ouvrant un œil meurtri, se soulève la première, la Galicie. Dans les herbes, elle enfouit son flanc déchiré. Rejetant le fait des canons, tour à tour, on redressait leurs bosses, lavant dans le ciel leurs cheveux blancs ensanglantés, les Alpes, les Balkans, le Caucase, les Carpates. Et au-dessus d'eux, plus haut encore, deux géants. L'un lève son corps doré et supplie. Viens plus près. Vers toi je monte de mon lit labouré par les bombes. C'est le Rhin qui lèche de ses lèvres trempées la tête du Danube, tailladée dans les mines. Jusqu'aux colonies qui ont fui derrière les murailles de Chine, jusqu'aux sables dans lesquels se perd la Perse, chaque ville qui hurlait, respirant la mort, maintenant s'illumine. Murmure. La terre desserre ses lèvres noires. Plus fort. Comme un cri d'ouragan se la boue. Jurez-le que vous ne faucherez plus personne. Voici sortir des tombeaux les os enterrés qui se couvrent de chair. A-t-on vu que des jambes coupées aient cherché leur maître? Que les têtes arrachées les aient appelées par leur nom? Voici un scalp qui saute sur le crâne d'un cul-de-jatte. Des jambes accourent, elles sont là, vivantes, sous lui. Des tréfonds d'océan et de mer, à la voile, des noyés rendus à la vie, naviguent par bancs. Soleil, réchauffe-les dans tes paumes. Lèche-leur les yeux de la langue des rayons.
nous te rions au visage, vieux temps ridé. Sains et intacts, nous reviendrons dans nos foyers. Alors, au-dessus des Russes, des Bulgares, des Allemands, des Juifs, de tous, sur le ciel ferme, rouge d'incendie, côte à côte, 7000 couleurs se mirent à briller, de 1000 arcs-en-ciel différents. Au-dessus des débris de peuple, au-dessus des bandes dispersées, il roula comme un écho déconcerté. Oh! Le jour qui s'ouvrait ainsi était tel que les comtes d'Andersen se mirent à ramper à ses pieds comme des chiens nouveau-nés. Maintenant, il est à peine croyable que je puisse marcher, sombre et tâtonnant, dans le crépuscule des ruelles. Aujourd'hui, une minuscule fillette, sur l'ongle de son petit doigt, a plus de soleil qu'il n'y en eut auparavant sur tout le globe terrestre. L'homme, de ses grands yeux, embrasse la terre. Ce petit, dans son costume tout neuf, dans sa liberté, est grave, et risible même, dans son sérieux. Comme des prêtres qui rappellent le drame de la rédemption, s'avancent avec l'hostie, chaque peuple, chaque pays vient à l'homme avec ses présents. Tiens, de l'Amérique sans limite, je t'apporte la puissance, la force des machines. Les nuits tièdes de Naples, je les donne. Italie. Celui qui étouffe, qu'il s'évente de la paume des palmiers. Celui qui gèle, dans le froid du Nord, à toi, le soleil de l'Afrique. Celui qui brûle, au soleil de l'Afrique, pour toi, avec ses neiges, descend des montagnes, le Tibet. La France, première entre les dames, de ses lèvres apporte la pourpre. La Grèce, ces jeunes gens, et la nudité parfaite de leur corps. De qui les voix puissantes se tressent le mieux en un chant? La Russie ouvre son cœur dans un hymne de feu. Homme, l'Allemagne vous apporte sa pensée taillée par les siècles. Au tréfonds d'or imbibé, l'Inde vous apporte ses dons. Gloire à l'homme dans les siècles des siècles. Gloire et vie à l'homme, à chaque vivant sur terre. Gloire, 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 à en perdre le souffle. Et il y a moi-même. J'arrive, prudent, énorme, maladroit. Oh, je suis magnifique dans la plus étincelante de mes innombrables âmes. Je croise les complimenteurs, je croise les gens de la fête. Cœur maudit, ne cogne pas ainsi. La voici, à ma rencontre. Bonjour, bien-aimé. Chaque cheveu, je le comble de caresses. Bouclé, doré. Ah, quel vent, de quel midi ont accompli le miracle du cœur enseveli. Ils fleurissent tes yeux, deux clairières,
J'y fais la culbute, enfant joyeux. Tout autour, ça rit, drapeau, couleurs par centaines, ça passe, ça se cabre, des foules, ça traverse, ça court. Dans chaque jeune homme, la poudre de Marinetti. Dans chaque vieillard, la sagesse de Hugo. La capitale manque de lèvres pour sourire. Tous, hors des maisons, sur les places, dehors, de capitale en capitale, comme des ballons d'argent, jetons la joie, les rires et les cloches. C'est à ne pas comprendre. Si c'est l'air, un oiseau, le feu, ça chante, cela embaume, c'est multicolore, mais cela allume le brasier des visages. Et la raison est ivre du plus doux des vins. Et pas seulement les hommes, de joie ont fleuri leurs visages, les mères, jadis démontées, ronronnantes, se couchent à nos pieds. À ne pas croire qu'ils avançaient, crachant la mort, dans les soutes qui ont oublié pour toujours la poudre, les cuirassés amènent dans des havres tranquilles des myriades de riens inutiles. Qui donc aurait peur des bandes de canons? Cela, si doux, aurait détruit. Ils broutent, paisibles, dans un champ, devant la maison. Ce n'est pas une farce, ni le rire de la satire. En plein midi, sages, deux par deux, les tsars bagarreurs se promènent sous la surveillance des nourrices. Terre, d'où nous vient tant d'amour? Là-bas, sous un arbre, on a vu, avec Caïn, jouant aux échecs, le Christ. Tu ne vois rien? Tu plisses ton œil? Tu cherches? Regarde. Mes yeux, à moi, sont comme le portail grand ouvert d'une cathédrale. Homme, aimé, non aimé, connu, inconnu, coulé par ce portail en un vaste cortège. Et lui, l'homme libre que je clame, le libre que je clame, l'homme, il viendra. Croyez-le, croyez-moi.